Alore une vore di chei ch'a cirivin la justizie e il dirit al erin jù tal desert, cui lôr fîs, cu lis lôr feminis e cui nemâi, parcè che parsore di lôr si erin ingrumadis lis disgraciis. Ur contarin ai oms dal re e ai soldâts che a jerin in Gjerusalem, te citât di David, che vent jù, tes busis dal desert, si erin dâts dongje oms ch'a vevin sbregât il befêl dal re. Une vore di lôr ur corerin daûr, ju cjatarin e si camparin denant di lôr, preparantsi a tacâju in dì di sabide. Ur disevin: Aromai vonde, saltait fûr, ubidît ai ordins dal re e o varês salve la vite. Ma chei altris ur rispuinderin: No saltarìn fûr grant, e nancje no larìn daûr dai ordins dal re, profanant la dì de sabide. Chei altris si butarin cuintri di lôr, ma lôr no rispuinderin in nuie, ni tirant claps, ni taponant lis busis. A diserin: Murìn ducj, ma cu la cussience monde. Il cîl e la tiere a son testemonis che nus fasês murî cence une reson. Cussì chei altris si butarin cuintri di lôr, combatint in dì di sabide. A muririn lôr, cu lis feminis, e i fîs, e i lôr nemâi, un miâr di personis. Cuant che Matatie e i siei amîs a vignirin a savêlu, a vairin di dûr vaî. Po si diserin un cul altri: Se o fasarìn ducj come ch'a àn fat i nestris fradis e no frontarìn i forescj pe nestre vite e pes nestris tradizions, no larà vie trop che nus fasaran sparî de tiere. E in chê dì a cjaparin cheste decision: Ducj chei ch'a vignaran cuintri di nô par frontânus in dì di sabide, nô ur fasarìn vuere e no murarìn ducj, come ch'a son muarts i nestris fradis intes busis. In chel fratimp si metè cun lôr un trop di assideos, i fuarts di Israel, e ducj chei che a volevin metisi de bande de leç. In plui, ducj chei ch'a scjampavin par vie des disgraciis si meterin cun lôr e ur devin une man. Cussì a rivarin a meti adun une trope di int, e te lôr rabie a fruçarin i pecjadôrs, e te lôr fumate i oms cence religjon. Chei ch'a restarin a lerin a parâsi framieç dai forescj. Matatie e siei amîs a zirarin ator pe tiere e a sdrumarin i altârs. A faserin circoncidi cu la fuarce ducj i fruts che a cjatavin te tiere di Israel cence circoncision. Cussì no ur derin recuie supierbeôs, e la robe tes lôr mans e lè a bon fin. A difinderin la leç cuintri de prepotence dai forescj e dai rês, e no lassarin che i pecjadôrs si rinfuarcissin. Intant par Matatie si sdongjave l'ore de muart e ur disè ai fîs: Cumò e regne la supierbie e l'injustizie, al è un timp di savoltament e di rabie tremende. Dai, fîs miei, mostrait passion pe leç e dait la vuestre vite pal pat dai nestris vons. Visaitsi di ce ch'a àn fat i nestris vons te lôr ete, e o varês ancje vualtris un grant onôr e un non eterno. Abram, no isal stât cjatât fedêl tal moment de prove, e no isal stât metût in cont di justizie? Josef, tal moment de tribulazion, al à rispietât il comandament e al è deventât sorestant dal Egjit. Pincâs, nestri von, pe passion ch'al à mostrade, al à vût il pat di un sacerdozi par simpri. Gjosuè, scoltant la peraule di Diu, al è diventât judiç in Israel. Caleb, testemoneant te semblee, al à vude la legjitime te nestre tiere. David, pe sô religjon, al à vude la sente tal ream par simpri. Elie, par vie ch'al veve palesade une passion straordenarie pe leç, al è stât puartât sù in cîl. Ananie, Azarie e Misael, pe lôr fede, a son stâts salvâts dal fûc. Denêl, par vie che al ere nocent, al è stât liberât de bocje dai leons. E cussì cjalait ben cemût che di ete in ete chei che a àn fede in lui no perissin. No stait a vê pôre des peraulis dal trist, parcè che la sô glorie e larà a finîle tal ledan e tai viers. Vuê al è puartât, e doman no si cjatilu plui, parcè che al torne tal so pulvin e i siei plans e van in struc. Fîs miei, viodêt di jessi valorôs e fuarts inte leç, parcè che midiant di jê o varês la glorie. Ve chi vuestri fradi Simon, che jo lu cognòs par om savi. Scoltailu simpri, che lui al sarà vuestri pari. Jude Macabeo, za tant fuart di zovin in sù, al sarà cjâf dal vuestri esercit e us comandarà lui te vuere cuintri dai forescj. Tirait dongje di vualtris dui chei che a rispietin la leç e fasêts vindic pal vuestri popul. Dait ai forescj il cjastit che si mertin e stait simpri a ce che dîs la leç. Daspò ju benedì e si dè dongje cui siei vons. Al murì tal an 146 e al fo soterât tal tombâl dai siei vons in Modin. Dut Israel al fasè corot e lu vaì cetant.